Aduh, kamu ke mana, Mas? Agus. Agus. Woi, Gus! Aduh, dol jit gitu. Suksma. Kéweh. Kéweh. Nyolongnya yang mulai tangan, ya, yang mulai. Bapak tidak jadi memotret. Apa bahasa Jepang? Aja dong ngomong tuh. Apa lu gitu nih? Tidak cuma bahasa Jepang gitu. Ini cuma nih, Bapak. Bapak tidak memotret. Memotret. Bapak. Aji. Tidak. No. Memotret. Moto. Bapak tidak memotret. Aji no moto. Oh iya, kéto caranya ini bahasa Jepang. Bén mani aluh. Bén mani ci ka pasih, yén nebo ci nak mokoh majemuh di sisin pasih, tawang ci bahasa Jepangné? Apa? Kukira kura-kura. Yén montor Mio sing nyak majalan, bahasa Jepang apa? Apa? Hakine suap. Gerubuk asalné. Win. Aduh, buin maan Dalem Brerong. 4 tahun libur. Iraga ngaturang suksma pamekas ring Ida Betara. Taksu ning taksu kawisésan. Yén sampun maan ngayah driki nak lén bayuné, tepuk tangan dumun untuk penabuh. Dini gén ada barong ngejitin penonton. Mirip lek mabalih penonton rep kelod. Sudah barong parkir di garase asalnya. Asal bong orang gumi dini di Mangwi, Mangwi gumi yéh. Anggo W nang orang W, wi, yéh. Wédang yéh. Cek sing kuangan yéh di belakang. Pergina ajak lu petang dus teka. Kemudian pang pergina, adi onyo aja. Kan bapak ajak papa. Oh, yén keluarga ajak mai atrap dus itu. Gumi Mengwi, Mengwi yéh. Asal bo ada yéh berarti gumi subur. Asal bo gumi subur berarti gumi makmur. Né luwih iragané. Makala ngomongang zaman jani suud Covid, Covid bo liwat, gén ada virus baru. Kayangné mavaksin bin pok. Yén nu masih Covid jeg suntik mati wi bo jak onyo. Nah, penyakit sing kal suud, makala orang guminé ruwet sing ngancan canggih rumah sakité ngancan ngliunang penyakit ruwet. Yén pidan paling liu komplikasiné antara bulénan ngajak busul. Jani Covid. Coronavirus kanti bepelilit bunguté ngomong coronavirus. Pidan gak gue dan woi, jol. Jani mabangkes praibin pisaga. Masuk, masuk. Dumai, dumai, dumai. Wah, repot di balé jani mabangkes kayang sulinggih aja cerita. Kenapa itu sulinggih? Aku libur 2 tahun. Terus libur, aku bapa sing bani muput, asal muput masuék. Aku umur 65 kéné. Nah, kéné nak poh ngoyong ke jumah, poh kétong masih. Bapa, bapa, mana tuh orang bapa, yén bapa dadi orang bapa, yén cai tuh. Oh, kéto naman cai kéto sing orang bapa, kétong masih. Yén cai tiang kagak wah, ya gitu, so singgih, iraga di Bali. Nah, kéweh, zaman jani kéweh. Ke pura, sing perlu ngaba gebogan, yang penting ngaba masker. Tidak memakai masker dilarang masuk pura di pura jani jumah. Berarti sing perlu ngaba gebogan, masker kan apa? Bergeser nih. Iraga di Bali sepelan-pelan coba rasan sekebedik berubah tradisinya. Masangih hilang, potong gigi jadi. Berlomba-lomba ngetep caling. Oh, pang nyak keren mau bereket di sini. Yén pidan tua ngurin sangih calingé pang nyak mangan dadi nak Bali pang saja mangan bibihé apa satuang pang saja memedang satuané apa orang pang ngisi tuturé. Jani sangih lén potong gigi asah. Caling sing nu, mangan sing galak sing. Makanya di Bali apa né galak macaling, rangda macaling. Kan apa rangda potong gigi? Barong macaling, bu. Asal buané macaling-caling, jak aéng, aéng. Itu artinya bawa, bawa. Nak Bali jani caling né mau kita potong. Dangsah, makanya nak Bali hidupnya asah. Umah sing ngelah asah. Abén sing nyidang asah. Kéngkén payung arah asah. Hidupé mau berubah di Bali, makanya raga dadi generasi muda, dadi generasi ané madan yowana Bali, tekekang isi dresta Baliné, tekekang isi budaya Baliné, tekekang iraga maagama Hindu Bali, ané ngamong adat, budaya, dan tradisi leluhur. Ini harus kuat. Apa ngancan luntur jani né? Apa ngancan luntur sekarang né? Apa mulai luntur-luntur? Ini yang mulai ngaba ajaran baru beno. Sebelum, ndak boleh membunuh. Mecaru jangan, membunuh itu. Bila perlu idup to, ngentut pang sing. Yén pengit ba entuté akuda to bakteri mati ulian ba entuté né pengit to. Majalan sing dadi, bila perlu majalan to. Pang sing matiang to nyek-nyekin to padang, nyekin. Wah, ini membunuh. Yén sing makan bé tapi nyamané amah. Duh, di berat né. Nah, kéweh iraga di Bali jaman jani to. Makanya tekekang niki generasi-generasi calonarang, bila perlu calonarang, cak tiap kali calonarang, yang pang ngelah gaé. Nyak ada odalan, nyak sing ada ngelah barong, cak ayo sekali-sekali kita barong-barong lah. Ya, puluhan. Nggih, suksma, Bu. Nggih. Ayo, ayo. Apa Leonor, Pak? Nggih. Jalan keluar ke sana, jalan ke setra ke sana. Ya, tuh. Aduh, kamu ke mana, Mas? Agus. Agus. Woi, Gus! Aduh, dol jet gitu. Suksma. Kéweh. Kéweh. Yang malu-malu, yang mulai cang nyén, ya cang mulai. Nah, mungkin menabuh tetap ini. Nah, nyanyian bidang taé gitu, saudara, onyo mulai kayak rangda, mau pamit di lagu lu gitu. Berarti ini kayak mangkok dulu. Tuan, ampun puput. Mun tiang éngkén, ané ngulin Pak mriki nyén gitu. Tuan ini. Nah, taén beli menjelep masuk pura, taén tiang beli jujur hidupé buat genep taén beli. Ngeliburan beli. Nah, aku ngomongan ngangon jamoné kan, udah satu kali ngomong. Sing seken né, iraga karena berpikir pidan zaman pidan, kalau ada apa cara jani, apa anané, smartphone apa adané. Ah, iPhone to panak udang iPhone adané. Pidan zaman pidan, awal apa, tulani, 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 tulani. Zaman iraga mau dadi perginan, nah, ada orang nelpon pas tinggal di Karangasem, dia babi, mulai oleh babi, deket di jalannya di perbatasan Karangasem, tulani, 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 petang di kantor. Telepon, "Halo, halo," gitu ya. Mau manis munyi ini. "Siapa ini?" "Ayu." "Dari mana?" "Dari Denpasar, Wi," gitu. "Tapi tinggal di Tabanan. Kosnya di Grogak. Makannya di Jembrana." Wah, dari Sabang sampai Merauke bungutnya ini ya. "Di mana tahu nomor teleponnya saya?" "Ini Agus kan?" "Agus, Agus Sengap." "Hah? Wih, Sengap?" Tapi mau perekosan bungutnya. "Ya, Sengap." "Yang pelawak itu?" "Ya." Wah, beruntung sekali. Raga nih ngomong ini, raga nafsu maluan. Iya, ini cocok amun kurenan kéto kan, dari mana gitu. Tinggal di mana? Tinggal di Grogak gitu. Di Grogak kan ayo. Mau 2 bulan gitu, 2 bulan sing tawang jeneng, HP layar kan saru. Palingan empuk boba nih. Ketemu yuk sekali ya, ketemu ya nanti lah, masih kerja. Soalnya sekarang kan lagi lembur. Gitu, teh manis aja munyinya cara sopir ajuba. Tiap hari telepon-teleponan, "Udah tunangan yuk." "Belum, Wi." "Tunangan yuk." Nyak, langsung nyak tuh. Nah, jalan di bawah, jalan di bawah. Wah. Ngabun nas lengar. Om Swastiastu. Tunasan raga bok di sesuwunan gitu. Liang lim kastol. Kéweh. Begitu suksma pragina sareng sami. Tongos mencelapé soalnya besik gitu niki, kira pidan yang belum tiap pesan ya. Bin lo tembok nah. Cok mai paling bin celap ngomong. Kéto unduké matunangan kanti ketemuan di Agus gitu. Bin satuang nih. Tunangan gagal. Besok ketemu di Adis ya, Adisnya nu buka ogan tuh. Kayak baju apa? Kayak pakai baju merah, isi logo PDI Perjuangan gitu. Nah, cewek apa kader partai ya gitu. Pokoknya pakai topi wi gitu ya, pakai topi misi tuh Ruri Handayani gitu. Bukan gelem nih begitu mau curiga. Sajan ketemuan di Adis ada baju mau bongkok. Tegahan lengkap kentong sampah. Iraga sing curiga yang bedik bahwa teh gimana ya ketemuan telepon tulis tulis tuh ya bunyinya apa nah? Halo, merah tuh betara, kayak gitu. Lungan bedik kan patung asmat. Gitu. Bisa ngap ya? Ini ayo, ayo, ayo. Gitu, iraga langsung seneng basangnya. mulihan timuh pasti mabuk. Ayo, gimana? Mau katanya udah pacaran. Dong né bakat diman tiap peteng. Diteleponin, "Ayo bubuk dulu ya." Nah. Kanti babak bunguting nyimang layar HP. Jeg to baja jadi pulang kenalan sama orang. Jadi berdua umurnya 34, umurnya sing nganten-nganten to. Yén to sing payu juang to kerantas suwe sing nganten-nganten. Naik lagi to. Bang, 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 bang. Bila perlu kayang nas barongnya sahabat aku. Kemarin ngomong uang jam nih, Bang. Eh, ngayu sih, Tompel. Eh, Tompel mah aku gedé to. Kena bawa masuk, Bang, masuk. Aku gedé, medal. Eh, yang mana ya? Ada warerung. Hah? Amah tuh bungut ini. Eh, ngemah temu deretan. Mana ya pingsan, oh pingsan. Apa dah? Ini temu deretan. Ini ngomongin temu deretan? Eh? Itu munyinya yén Yamaha King tuh yang beda munyinya. Enggak! Oh, belawak, tuh, belawak. Ini degit tadi tuh, degit. Ini, ini. Ini yang suka kolor nih. Eh? Kéné melah gumi dini madan di Pura Dalem Brerong. Nyén sing nawang dini di Pura Dalem Brerong. Inget si bidan ngigel calon ngaran dini macelep ulin ditu makecos. Jani bisa kada bawa sepeda ulin ditu makecos. Kewah. Ngencang. kéto hébat gumi dini, angkala plajen maji limo. Senggol nang ditu, senggol bojog. Itu bojog. Mesti lagaé senggol dong, senggol dong jumah, oyong coy, kat senggol. Apa tuh? Senggol. Senggol tuh nih kerindas tuh. Senggol belum. Senggol, senggol sih doang. Nah, uli di Kupang gitu. Eh, kakak, kok pakai senggol? Senggol. Kakak, kakak, senggol kok nyangke kakak. Angkala plajen maji kéné luar biasa né dini tuh. Asal bedini ngaé Jero Narang berbagai macam kesenian muncul. Makanya hébat tuh tinggal ci pidan kat ditu lade kéné. Apa, apa? Tenda pidan kat ditu, jani yang wah kat dini. Misi mi. Medik-medik yang dekorasi pang beding je biu je deh. Oh, ini tinggal je. Ini benang mea frustasi tu. Ini khusus ni besik pang nangkep bekejang tertinggal je paku bibir langah. Begitu. Dunia di sini tak ada busung. Ada ni wayah ni ngai. Nyén. Nah. Nyén, nyén. Uli Madura mah, Yong. Nyén. Ngalang ah. Mana supaya buat aku bibir ini banyak buat ini ngalang ah. Dini ge Calonarang raga pesu pengabih pecalang lu. Wah. Eh, Déwa Aji Raya. Kok ada Déwa Selem gini? Eh, ini macam-macam nih. Waji jalan batu bulan nih. Déwa Aji Wisnu. Déwa Aji. Selem kan Wisnu. Waji Wisnu apa kabar? Wah, ganteng sekali Sujenan. Sujenan brok ya. Ya tahu tuh begitu ya. Pak Bro ini. Jangan ini dia nu. Mani tolong ya dia. Pokoknya besok tolong Ji mau pamit dari pecalang. Urus begini kok jadi pecalang. Nanti ada kerauhan Aji diuyang nanti itu. Ah, kamu balik saja. Saya membayangkan muni gedén pecalang. Ya ada di kerauhan gedén mencang. Apanya gizi? Uyung, iya. Tapi dari satpam ini gitu aman tuh sana. Ada gitu? Timpal ada gitu yang bongos dan montor gedé. Main kan? Dari satpam aman tuh sana. Ada aman nih. Ada maling ngomong nih, jadi satpam ke dalam kok gue maling. Rumit sih. Makanya kita luwih dini makanya nama lagi. Kene kan. Aji pulang sekarang. Ini bawa kelapanya ya. Dike pakai sahur. Ada kok mudik. Bayar. Dé, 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 Pak Dudun. Bung, bung, naik. Eh, sekarang bung lihat ibu. Susilo. Oh, yang Jumat. Hari Jumat. Sukra. Eh, sinawa ada belum? Iya. Wayan Friday. Friday kok. Sukra. Bisa bahasa Inggris. Wah, kan biji bahasa Inggris ji telu bedah. Ji telu, biji telu cuma bahasa Inggris. Inggris ji sia, jangan. Hebat. Timbal-timbal 100. Jangan sia besik kan bener. Ngayatan beli. Mana bisa man sia apa? Guru ini apa dari kepala sekolah ada guru yang itu paman-paman. Hah? Dalam ongkos nulis kan manusia. Cang lah, sini pun bedik lah hati. Uling jenis gua biasa balik film bahasa Inggris. Film apa? Film White Snake Legend. Film apa tuh? Ular putih. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Bungut cing amah bahasa Inggris kena benci apa? Ci bisa bahasa Inggris? Bisa aja bahasa Inggris apa dah buat ci? Nama saya Tompel. Iya. My name is Tompel. Bahasa Jepang bisa? Bahasa Jepang bisa? Nama saya Tompel. Watashi wa Tompel san. Bapak saya namanya I Wayan Tongos. Oh, ma, bahasa Inggris apa bahasa Jepang? Bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Bukan saya. Eh, dek, dek. Nah, bahasa Inggris, bapak saya. Ini ben ada beragam bercanda. Ini ragam disiplin saja, kan. Pemuda ben melo. Titiang usul gitu nih, tolong ada berak-berak itu pecat-pecat gitu. Dipecat-pecat. Tapi tolong bererong ini nak kerauh dia punya. dikuatkan tenaga nggih, sareng sami nggih. Aji, jangan lain-lain, Ji, nggih. Jangan lain-lain. Macam-macam Aji tuh. Tapi seken ci bisa bahasa Jepang. Bahasa Jepang, kalau ci bahasa Jepang apa dah, Aji? Bapak tidak jadi memotret. Apa bahasa Jepang? Aji no moto. Apa lu gitu nih? Tidak cuma bahasa Jepang gitu. Itu mana? Bapak. Bapak tidak memotret. Memotret. Bapak. Aji. Tidak. No. Memotret. Moto. Bapak tidak memotret. Aji no moto. Oh iya, gitu caranya kali bahasa Jepang. Ben mani aluh. Ben mani ci ka pasih, yén nebo ci nak mokoh majemuh di sisin pasih, tawang ci bahasa Jepangné? Apa? Kukira kura-kura. Yén montor Mio sing nyak majalan, bahasa Jepang apa? Apa? Hakine suap. Yén nebo mémé nyakan di pon, tawang bahasa Jepang? Engkén? Masako. Oh, masako. Mani mulih sih nah, baci endrin. Endrin itu apa, mama no? Endrin. Racun tuh, coy. Oh, racun. Makanya pelajarin masih dini, yén pun dini di Pura Dalem Rerong Cekending Ayah, dini nunas pengguran. Angkala yén dini nyén nyedot ané madan, ngané nunas ané madan kasidian, dini nunas kasidian, kalau deng awak-awak. Belih, Aji Déwa jadi nunas gizi, bedik. Begitu aja, Cai. Biarpun gitu, raganya adalah orang yang tegas gitu ya. Ya, ih, ganteng sekali ya. Menurut ini aku bintang. Wah, wah, ngap gitu. Nah, kalau rajin bukan sini. Nah, Aji itu ngantosang ci, betul. Aduh, ulung gigin ci pasang. Bungut, cek. Gue gedé. Gedé juga sakit, Bu. Eh, was, was, ya. Nah, dekat kucing ini bareng. Nah, kalau gini hebatnya sahabat Dalem Brero, kadang-kadang aja larang, Déwa Ratu terpenuh. Penonton Déwa Ratu, oh, iya. Ini hebat bumi itu. Mengumui. Picu ci ngalih bikadé ci pelinggih misi pajeng kan ke Jepun misi pajeng. Lebih pajeng misi dari pura aji mau misi pajeng cenik misi wéh. Misi pahlawan. Apa? Raden Patah. Sing Raden Patah. Apa? Pajeng jam berangkat. Berangkat dengan? Lunga. Lung, itu kan lunga. Jadi mengumui dagang pajeng liu lu. Yén mengumui dagang pajeng beliang apa nih? Makanya cara ngomong mengumui tani, nyén sing nawang mengumui tani. Nyén sing nawang. Yé, mengumui tani, angkala adan gumi bo mengumui tani. Artinya? Terdiri dari dua kata, mengumui dan tani. Artinya? Itu mengumui tani. Anjing, dengan sejarah lagi mu. Angkala mangwe. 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 Mang, anak ketiga. Apa? Mang orang gimana? Anak ketiga. Anak ketiga apa, Mang? Mang. Mang. Masih di WC liu anak ketiga mah. Mang mesit. Jadi kutang-kutang ci pernah di WC. Baru buka pintu, "Papa." Ci menengah ci ni. Angkara dini kajet masih panawan ci ni dia kan. Jadi kawan ci. Calonarang. Ini Calonarang. Ini kadang fashion nih di Jakarta nih masih top. Ini ulian karpet pang sing ada kutang. Aji ikut fashion? Aji, jangan, Uji, Ji, jangan. Ini loh, pokoknya. Ada itu PLN. Ada itu. Kabel habis. Kabel orang sih. What the what, what? Dia bagus lu Calonarang, main apa maunya? Kamu ini. Tuh awakné gedé, awakné cenik, sandalné gedé. Ini awak gedé, sandalné cenik. Dija maan sandal Swallow Cobbler. Sing Cobbler. Dija maan sandal bulénan gitu. Sandal bulénan. Wih, Tridatu. Misi tribal, si benang Tridatu. Sing nyambung antara tribal jak Tridatu minimal kawat isiné. Bah, brengos, brengos gini. Gedéné yang kecup foto. Gedé. Iya. Nah, ditu awakné gedé-gedé né cenik. Né awakné cenik. Gedé. Gedé né. Makanya Aji, makanya Aji. Bosnya jak dua nih. Makanya Aji jarang gedé, karena yang gedé kata, Bu. Kalau rajin, masih kesenian, rajin begini. Ini apa? Calonarang. Bayalah. Probolinggo. Ih, bener ngedik. Nyonyok yang BH. Nah, sekarang kalau orang, Bayangkan ya, uling kudang generasi lagu ngikel nih. Halo. Halo, pengumuman, pengumuman. Hari ini calon Cuma ada kita main buahnya bangkau langsung. Cuma cang ada kita nepuk akhirnya mati. Kan gitu. Hei, dino yo bagi. Mbaya lali. Mana ya? Aduh, kelemah. Ada kucing besar. Oh, padahal mata gedé, bener di mata telur dia. Sing ngaé calonarang nih. Sing besar. Adi gaé kita calonarang kéné sudah berlangsung. Latihan. Hah? Cang latihan. Yén nawang dadi mata gedé mana? Sing. Ingat. Sing. Dadi mata gedé. Jadi ya udah. Dadi celuluk kan langsung. Dadi celuluk dia. Kan suba celuluk. Suba bungut ci. Cang kau anu nih latihan. Cang celak lu. Cik tadi apa? Tadi. Ci dadi condong. Condong kanan, condong kiri. Lengkap ci di Bandung menuju. Rindu yo menji. Tuh. Nyén, nyén ngoyong gitu. Ci. Kan cekap aja. Cang mata gedé. Tuh. Apa, Cang? Cang di mata gedé. Nah, ini apa nyep tadi nih? Nah, nah, nah. Cang mata gedé. Jadi apa, Cang? Inang dong, inang. Tengil boy ini masih mapan, masih mapan. Nah, nah. Tuh, yo. Mana? Mbaya lali.